Николай Михайлович Андреев Түгүнүүрэп Хараҥа олох хардыыта Хоту соҕуруу, илин арҕаа өттүлэринэн хоҥор хаас түөһүн курдук өрө мөтөрүһэн үтэн киирбит улуу лоҥкур тумуллардаах, чуоҕуйар улахан арыылардаах, түөлбэ чөҥөрүйэр көлүйэлэрдээх, хатыҥ харыйа, ардайдаах титирик килиэ кэккэлэспит киллэм киэҥ көҕөрөр, чэлгийэр кэриилээх, нусхайар тунаарар туйгун тыалардаах, атааннаах мөҥүөннээх ааттаах, арыылаах эбэм, арҕаа арда хара тыалаах алаарар алааһыгар саҥа ыал буолан эрэр Мэхээлэ оҕото Байбал алаһа дьиэ тэринэн аҕатын аатын ааттатан ыал буолан эрэр. Байбал кэргэнинээн Өлөксөөстүүн эдэр дьон саҥа итии таптал сылааһыгар, күлүү-оонньуу үрдүгэр, ас өлгөмүгэр үөрэ-көтө, эрэйи-кыһалҕаны билбэккэ, аҕа оҕонньор бэлэмигэр икки-хас сыл олорбуттара. Онтон хайа аайы аҕа оҕонньор бэлэмнээбит бэлэмэ мэлдьи баар буолуой, кэлин бэйэлэрин өттүктэриттэн көрүнэн кыһалҕаны, эрэйи билэн бардылар. Төрөтөр оҕолоро мөлтөх, иринньэх буолан, кыра эрдэхтэринэ элбэх эрэйдэрин ыла-ыла өлөн истилэр. 4 сыл буолан баран көрбүтүм, Өлөксөөс урукку оҕо эрдэҕинээҕи сүүрэрэ-көтөрө кытыгыраһа уурайан, иринньэх оҕолору харайа сатаан, оҕо убаҕаһыгар хойуутугар буккуллан, дьахтар мөлтөҕө, дьахтар чанчарыга буолан дьадайан-дьүдэйэн, мэктиэтигэр кырдьа барбыт. Байбал урут аҕата баарын саҕана сүрдээх сүрэхтээх хоһуун үлэһит уол этэ, билигин тоһоҕону быһа охсубат, быһах угун сатаан кыспат, өлөр мөлтөх, сүрэҕэ суох, арай хаартыны батыһар, арыгыны иһэр киһи буолан кубулуйан хаалбыт. Аҕа баарыгар оҥоһуллубут сэп-сэбиргэл алдьанан, сааранан баранан барбыт, бурдук ыһар Сонуоктара ходуһата хараллыбатахтара өр буолбут, өтөҕө киһи олорботох өтөҕүн курдук тулаайахсыйан, чоҥкунаан, кубарыйан турар. Мэхээлэ оҕонньор баарыгар көрбүт киһи санаата холлуох курдук буолбут. Оҕолоро ыарыйдаҕын ахсын ол-бу улуу ойууттары кыырдыран, ньиргиттэрэн араас кэрэҕэ кэрэҕи сиэбиттэр, араас солоҥдону, нэтээгэни, мас киһини, көтөрү, оҕуһу, аты тутта сатаабыттар. Ол-бу улуус ааттаах ойууттарын аҕалан оҕо онно оҥорторбуттар. Өлөр омук өлүө тиийэн кэллэҕинэ онтон истиэ дуо, оҕолоро өлөрө тохтооботох. Байбал оҕолоро өллөҕүн аайы аһыы-аһыы аһыы аһыйан хааттылыыра, арыгылыыра эбиллэн сытайан испит. Бу эрим эрэйдээх аһыы аһыйан баайын матайдыыра билиннэ, буойдахпына бостуой хоргута сылдьыа, оннооҕор эҥин бэйэлээх оҕолорбун кыһыл буорга кыбытан хара буор анныгар кистээн матан илии сотто олоробут баай диэн туохха туруох баҕайыный диэн ойоҕо буойбат этэ. Онон биир өттүттэн хаарты Ат атаҕа амырыын иҥсэлээх обургулар атын өттүттэн торҕон бөрө курдук улуу ойууттар супту оборон, Байбаллаах баайдара баранан, һыччах икки ынахтаах, биир хара маҥан кунаннаах, биир хара хаадьаҕай уонна биир кыһыл эриэн борооскулаах хаалтара. Уруккута 35 сүөһү киирэр хотонун быһан, аҥар муннугар дьиэ хотон гынан аас-туор аччыктыыр муҥун көрөн сыккыстаан сыыгыныы-сыыгыныы буруолаах буолан олорбуттара. Байбал хаартылаан арыгылаан кэлэ-кэлэ дьоһуннанан олорон оҕолорун аһайан ытыыр буолара, Өлөксөөс ону көрөн баран ытыа да суох олорон уйадыйан хараҕын уута мөл-мөл сүүрэн ытаан барар буолара. Биир саҥардыы олорон үнэн эрэр куп-кугас баттахтаах оҕо сыгынньаҕын холумтан иннигэр уһун күнү быһа олорон тахсар. Онно ыттара Мохсоҕол дьэ табаарыстанан эрэбин диэбиттии үөрбүт-көппүт быһыынан икки кулгааҕын чөрөс гыннара-гыннара кутуругун эймэҥэлэтэ-эймэҥэлэтэ кылап-халап көрө-көрө оҕотугар баран сытан ас биэрдэхтэринэ оҕо ыксары туппут ыыраан быыһыттан оргууй ыган-ыган аһыыра уонна оҕону таптаан тула салаан ньылахаччыттара көрүөххэ кэрэтэ бэрт этэ. Кус сыгынньах оҕо кыһыҥҥы тымныы салгыҥҥа тоҥ буор муосталаах дьиэҕэ ыт быттыгар хонноҕор сыбадыһан арыы иччигэстик олорор буоллара. Кугас хагдарыйбыт баттахтаах куһаҕан үүт-хаар аһылыктаах иһэ-лэһэйэ улааппыт оҕо ыты табаарыс гынан Оонньоон, түүтүттэн бобо тутта-тута тардыалыыра, үргүүрэ, ытыһынан тээтискэлээн, тас-тас гыннарара тустаах көрүөҕэр кэрэтэ, үчүгэйэ бэрт этэ. Мэктиэтигэр билигин мин харахпыттан ол мэтириэт сүппэккэ дылы. Саас Ньукуола аҕана от-мас араас сибэкки торҕойо тупсубут, көҕүрэ чэлгийбит, аламай күн Арыылаах эбэ хотун киэҥ килбэйэр кириитин үрдүнэн үөмэн көрөн күлэн эрэр курдук саҥардыы тахсан саһарҕата сандаара тыган Аан дойдуну арылыта чаҕылытан мичиҥнэтэн эрэр, дьэҥкир ыраас күөх от үрдүнэн дьирибинэтэ тыкпыта тырымныы, мэндээрэ, мэндэлийэ кылабаччыйа сытар. Үүнэн эрэр күөх от үрдүнэн үрүҥ көмүс курдук үрүҥ дьэҥкир хааппыла силбик түһэн үлүмнээн, араас оонньуур толбонунан көрөн күндээрийэ сибиэтирэн, күөх өҥүнэн кылабаччыйар. Бары утуйбут уһуктан, көҥүл, холку куолаһынан араас саҥанан ыллаан-туойан дьырыбыната, дьэрэлитэ дуораһытан эрэр эбит. Аан дойду үөннүүн-күрдьэҕэлиин, киһилиин-сүөһүлүүн, көтөрдүүн-сүүрэрдиин уһуктан, дьол-соргу кылаана туйгун урҕата буолбут. Бу сарсыарда туос абырахтаах, таас түннүктээх саах балаҕан иһигэр Байбал Өлөксөөстүүн уот иннинээҕи сатанах аттыгар сибилигин аҕай барбыт оҕону тутан көрө-көрөлөр ытаһа олороллор. Оҕо туох да аньыыта-буруйа суох ыраас чыычаах оҕотобун диэбиттии, уоһун-тииһин күлбүт курдук туттан сытара кырдьык даҕаны туора да киһи сүрэҕэ тырбахтыах, санаата алдьаныах сүрдээх хомолтолоох дьыала этэ. Бары этэ барыта сойон хаалбыт, арай хаҥас хонноҕун аннынан эрбэх төбөтүн баттыах сир сылаас эт таайара, били мохсоҕол эрэйдээх дьонун анныгар эмиэ санаарҕаабыт аһыйбыт курдук, баһын икки илии атаҕын анныгар быраҕан, кутуругун купчуччу туттан, элбэх түүн оҕону ыарыылаан утуйбакка утуктаабыт курдук өлбөөрүччү көрөн сытар. Байбал ытыы-ытыы: «Доҕоор, бу оҕолуун тоҕус оҕо өллө дуу?» диэтэ. Онуоха Өлөксөөс хараҕын уутун сотто-сотто ытыы-ытыы: «Манныын тоҕус буолла. Бу кэриэтин бостуой төрөөбүттэрэ буолла, төрүөбэттэрэ буоллар, дэлэ эрэйэ суох сынньалаҥ буолуо этэ. Сатаан бардаҕына уу Кыһылларын ааһан улаатан, эт тутан баран өлөллөр, туох аньыыны оҥорбут сор муҥнаахтарбыт эбитэ буолла дии-дии ытаан барда. Соҕотох соҕотоҕунан өлөрө, бу да турбата тоҕо бэрдэй, булбут булуубут буорга ананарыгар туох эппитэй, туох оҥорбутай дии-дии Байбал баһын төҥкөтөн санаарҕаан олордо. Төрүүр күммүтүгэр итэҕэс этиллибит дьоло суох сору-муҥу көрүөх эрэйдээхтэрбит буолуо, бу да турбата, инчэҕэй эттээҕи таба туппаппыт, тоҕус оҕотугар туох ыла турарый, хоруйан таҥара оҥорбут оҥоһуута буолуоҕа, оҕом эрэйдээх өлөр тыыннаах буолан өлөн сыттаҕа диэн баран Өлөксөөс өлө сытар оҕо таҥаһыгар бүк түһэн ытаан барда. Бараххаттар итинник муҥнаналлара көрүөх ханарык, аһыылаах, сүрдээх дьыала этэ. Бу киһи сүрэҕин-быарын эмэр, сааһын сарбыйар улуу айыыттан кинилэри хайдах да гынан быыһыах баарый, тугу биэрдэххэ кинилэр астыныах бэйэлэрэй, ити сүрдээх киһиэхэ эрэ барытыгар түбэспэт дьыаланы кыайан таайыахха сатаммат. Ол да буоллар, хойут ити улахан өлүүнү кыайар-хотор иннин ылар баар буолуо диэн эрэниэххэ сөптөөх диэбит курдук күн уҥа түннүгүнэн остуолга чаҕылыйа тыкпыт. Кыһыҥҥы бириэмэ, киэһэ буолбут, саах балаҕан иһигэр сутуруо оһоххо Сутуруо оһоххо саҥа куруҥ титирик маһа мастанан кэлэн, умайан кэчигирии турар, муус түннүктэр кырыаран, көлбөҕүрбүттэрэ ууллан, уу дьэҥкир көлөһүнүнэн суунан кылабачыһан тураллар. Байбал Өлөксөөстүүн киэһэ чэйдэрин иһэ олороллор. Мохсоҕол остуол бэтэрээ өттүнэн эккэлээн, кутуругун куймах гыннаран кэбиһэ-кэбиһэ, иҥсэрэн кыҥнах гына-гына кылабачыччы көрөн сытар. Өлөксөөс оттолуу Чэйин иһэ олорон ыарыйдым диэн ынчыктыы-ынчыктыы сирэйин куһаҕаннык туттан хаҥас оронугар баран сытта. Байбал сүрэх баас булбут киһи эрэйдээх куттанан тиэтэйэн чэйин иһэн сырылаппахтаан баран иһитин хомуйда, онтон уотун кэлин оттон биэрдэ уонна Өлөксөөскө баран «Туоҕун ыалдьар?» диэн ыйытта. Олороору гынным быһыылаах диэн ынчыктаан дьүрүһүтэ-дьүрүһүтэ эттэ. Байбал хап-сабар кэтэн тахсан ыстаайатыттан от сүгэн киллэрэн уот иннигэр уурда, уотун кэлэн анньан биэрдэ. Доҕоор, олоруоҥ дуо, били Сааба эмээхсинигэр бара оҕус, кэлэн миигин көрдүүн, диэн Өлөксөөс кыараабыт саҥатынан эттэ. Байбал иһиттиэм дуу, истибэтиэм дуу диэбиттии таҥнан, хотонтон кунанын таһааран көлүйэн, тиэтэйбит киһи быһыытынан сып охсон, «Һый» дии-дии айаннаан чуучугурата турда. Сааба эмээхсинэ кинилэртэн үс биэрэстэлээх сиргэ олорор. Байбал барбытын кэннэ Өлөксөөс ыарыыта бэргээн кэллэ. Дьэ, кэмим кэллэ диэтэ уоһун иһигэр. Талыытын быыһыгар туран били оту тэлгэтэн ситэ ирэ илик окко баран сытта. Байбал барарыгар оттубут уота умуллан сөҕүөрүйэн хаалла. Дьиэ иһэ имик-самык буолан хараҥаран барда. Түүҥҥү дьыбарга дьиэ иһэ эмиэ кэмсиэрэн тымныйда, туох да биллибэт тыас-уус суох, им-дьим буолла. Өлөксөөс эрэйдээх эмээхсини күүтэ сатыыр, кини санаатыгар эрэ барбыта олус өр буолла, түүн үөһэ буолла туох да суох. Дьиэ иһэ хабыс-хараҥа арай кини ыарахан ынчыга иһиллэр, мохсоҕол суол ааныгар сытар, турар, ыйылыыр, хачыгырыыр тугу эрэ кэтэспит курдук. Өлөксөөс диэки кыҥнас гынан көрөр, чуҥнуур, иһиллиир. Өлөксөөс тохтуу-тохтуу эмискэ быһа биэрбит курдук ынчыктаан, дьүрүһүтэн кэлэр, олоро-олоро сытар, сирэйэ-хараҕа уоттаммыт, чаҕылыйбыт, баттаҕа арбайбыт, арбы-сарбы буолбут, өлөр тиллэр икки ардыгар сытаахтыыр. Кэмниэ кэлин хомнуо хойут Байбал көтөҕөөччү эмээхсинин тиэйэн кыыкырдатан тиийэн кэллэ, киирэн уоту оттор, эмээхсин таҥаһын сыгынньахтанаат тымныы илиитинэн хапсабар Өлөксөөһү имэрийэн барда. Өлөксөөс икки ынаҕыттан бу наада буолуо диэн кыбыппыт арыытын сыыһын Байбал хоспохтон таһааран уулларан сыччыгынатта. Өлөксөөс кыараабыт саҥанан ынчыктаан ыксаан кэллэҕинэ Байбал уот иннигэр олорон арыы баһан хаҥас оһох сыҥааҕынан кутан бурдьугунатар, онтон эмээхсин ытыһыгар илдьэн кутан биэрэр. Эмээхсин Өлөксөөс этин самыытын күүс киллэрэ-киллэрэ имэрийэн сыылларар. Киһилэрэ ыалдьара улам бэргээн истэ, халлаан сырдаан хаалла, дьэ, кыараҕас суол буолла. Байбал туора буомчу үөскээн маннык уһуннук эрэйдэннэҕэ, арай Кыбыкаан ойууҥҥа баран көрүөххэ дуу диэн ыйытта Өлөксөөс. Урут маннык эрэйдэммэт этим, туох буолаары гыммытым буолла, бу түргэнник баран аҕала оҕус диэн ынчыгын быыһыгар тыл быһаҕаһын эттэ. Маны истэн баран Байбал аттаах аҕаллахха сөп, аһатыы кэлбэт кырдьаҕас Охонооһой оҕонньортон аттанан барыам диэн баран, таҥнан тахсан сэниэтин муҥунан хааман кустуктанна. Өлөксөөс талыыта киирэрэ-тахсара тэҥнэһэн кыһыл уот ортотугар олорор курдук ынчыктаан түллэ-түллэ өҥнөн өй-мэйдээх тохтооботунан буолан барда. Эмээхсин өр имэрийбитигэр сэниэтэ да быстан уонна киһитэ бэргээбититтэн олус куттанан хамнаабат, иһиттэн саҥата тахсыбат буолан дөйүөрэн олорор. Өлөксөөс хаһыытыы-хаһыытыы сытара турара тэҥнэстэ, өрө тардыҥ да тардыҥ диэбитин иһин ким кэлэн өрө тардыа этэй? Ити суолу кырдьаҕас эмээхсин кыайыа дуо? Өлөксөөс сирэйэ кубарыччы тардан мунна сөрүөстэн хаалбыт оҕото кэлэн түөһүн тылынан быарыгар үтэн кэбиспитэ ынырык суол этэ. Күн үөһэ ойон тымныы дьыбар сырдьыгыныы күөх туман буһуруктуйа тунаара бургулла турар. Сүөһү аһыыр кэмэ буолан хотоҥҥо турар икки ынахтаах борооскуларын туома маҕырыы-маҕырыы сыта-сыта тураллара ыҥырана-ыҥырана дьиэ диэки олоотоон көрөллөр. Дьиэ иһэ сөрүүдүйэн туманнанар, хотонтон сүптүр сыта аҥылыйа турар. Ыалдьа сытар киһи сүрэҕэр-быарыгар эриллэн киирэн бу хотон сытын да тулуйбатым дэтэрэ. Өлөксөөс урут төһө да сүптүрдээх куһаҕан хобдох хотон сытын билбэтэр билигин кэлэн эмискэ абааһы көрдө. Саҥалаах кэлэн дарбыйдар хайдах буолар этэ диэн Өлөксөөс эрэйдээх эрэллээх итэҕэлин ойууҥҥа ууран сэниэтэ баарынан кэтэстэ. Кыһыйаары ойууна кэлэн быстыбата, эмээхсин имэрийэригэр икки илиитэ сылайан улук буолан хаалла, тахса-тахса дьонун кэтэһэн сыһыы уҥуор көрөр. Күн ортотун саҕана Байбал Кыбыкаан ойууну илдьэ кэллэ. Кыбыкаан улахана абырыы өлөн эрэри өрүһүйэ кэлбит киһи буолан чиҥ-чиҥник үктэтэлээн көнөччү туттан суоһаан киирэн кэллэ. Өлөксөөс абырыыр киһи дьэ тиийэн кэллэ диэбиттии киирэн-киирэн иһэрин көрөн кэбистэ. Ыксаан олорбут дьонно киирэрин кытары саҥардан киэбирдэн бардылар. Аһыам, ылыам диэбит баҕайы тугу сатаабат буолуой? Иҥин-иҥин ааттаан араас абааһыны тутан үөгүлэтэн мөхтөрөн ол-бу бэлэҕи көрдөтөн кубулҕаттанна. Ортолуу ойуун кыыра олордоҕуна Өлөксөөс быыһанаары күүскэ түллүтэлээн чыкталаата. Ойуун илэ да абырыыр эбит дэһэ санаатылар Байбаллаах. Өлбүт оҕо түһэрин кытары Өлөксөөс кырааската өрүһүлтэтэ суох барда, сыппыт сирэ халыйан оҥхол сир туолла, дьонноро көхсүлэрэ кыараан, кырабааты таҥнары ууран онно ылан сытыардылар, онно истиэ дуо соҕотохто тоҕо түһэн барда. Өлөксөөс сирэйэ сөрүөччү тардан күөх даба курдук буолан хаалла, куһаҕан буолла. Өлөксөөс хараҕын будулуччу көрдө, онтон өлөөрү гынным диэн кэриэс этэн барарын кытары Байбал көхсө кыараан ытыы-ытыы таһырдьа тахсан барда. Аймах дьон бырастыы, аан дойдум бырастыы диэн баран Өлөксөөс өлөн барда. Орто дойдуга соҕотоҕун сүүрэн хааллаҕым. Бургунас буоһун курдук үөргү-сүөргү үөскээн, бииргэ олорбут тэллэх хаһытар тэҥнээх доҕорум өллөҕө. Ким алҕаһай, ким алҕаһай? дии-дии Байбал уот иннинээҕи сатанах аттыгар Өлөксөөс ыксатыгар ытыы олордо. Миигин харайар, аһатар соҕотох иччим суох буоллаҕа диэбиттии Мохсоҕол холумтан аттыгар эмиэ ытыыр курдук хараҕын уоту мөлтөөн сытар. Эмээхсин хаҥас диэки бүк түспүт, ойуун куттанан уолуйан хараҕын күтүр улаханынан көрөн баран аҕалыы олорор. Дьиэ иһэ кинилэри үтүктэн өлбүт, алдьаммыт быһыынан эмиэ ытыыр курдук санньыйа санаарҕаан, бүдүгүрэн, курутуйа хомойон турар.